Teman-teman. Channelnya Arfang Naysila. Nah, kali ini aku mau bikin konten makeup challenge. Nah, ini Pesertanya ada mama muda. Halo, ada mama muda. Nah, kan terus ada mama Repa. Nah, ini tuh jadi beda sama makeup di luar sana. Ini apa makeupnya ditutup makeupnya ya. Makeup challenge. Nah, aku kenalin dulu ya di grup mama muda ini ada Ada Holila. Ada Cek Koko, ada TP, Bri. Halo guys. Ada Pomela. Halo. Ya. Mukanya bulat semua ya. Satu cetakan. Orang belum sendiri. Jadi sebelum kita Mulai, Cekokom sama Pomela ini cuci muka dulu. Jadi makeupnya harus dicuci bersih ya. Mukanya harus natural. Nah, ayo cuci muka dulu. Cuci muka dulu. Cekokom sama Pomela cuci muka dulu, mukanya dibersihin ya. Kan jadi air juga. Aduh, bisa banyak air. Terus. Nah, ini Pomela lagi cuci muka ya, mukanya dibersihin. Nah, Udah ya. Nah, sekarang Cekok Biar cantik. Cuci muka ya. Kalau nggak sekalian mandi. Mandi aja ya. Biar seger. Kalau mandi, ya. Mudah-mudahan Allah mengizinkan kalau saya cantik. Biar di make up. Biar cantik. Nah, Cekokom sama Pomela udah cuci muka ya. Udah bersih dari make up. Pomela. Jadi biar Dulu ya, Teh Febri matanya kita tutup. Nggak ada tutup Pan, jadi pakai kerudung aja ya. Nih ya. Nah, kita tutup dulu matanya Teh Febri. Jangan sampai ke hidung, nggak bisa Terus napas. Mama Rempong. Kalau kencengan bilang ya. Bisa nggak? Nggak. Kelihatan nggak? Enggak. Yakin? No, Ini berapa? Ini berapa? Ini berapa? Bohong. Ini berapa? Mana? Ini. Bohong. Itu kan tahu. Itu tahu. Kan tahu. Kan tahu. Kan tahu. Nebaknya bener berarti. Jarang nih, transparan nih. Coba lihat ngaji. Enggak kelihatan. Jangan terikuti, nggak bisa napas lagi. Dah. Nah, sekarang Holila yang kita tutup matanya. Biar inget muka gua. Bukan Lila. Jangan sampai salah naruh bibir lu. Kalau bibir gua udah di atas. Lagi. Doakan Tutup ya. Jangan udah cakep ya, menang. Iya, menang Mama Repo mah udah ahli masalah make up mah. Ayo, ntar yang menang traktir seblak dah seblak. Oke, sebelum Ini berapa? Ini berapa? Ini berapa? tangan. Ini udah kita tutup. Jadi kita mulai aja make up challenge-nya. Ayo, Muka gua lu pegang nih. Udah cakep gua. Diraba-raba dulu mukanya. Gua nih. Udah hancur tambah hancur ntar. Ramu muka gua. Bibir gua ya. Dia tahu. Hidung. Hidungnya doang susah. Dah, dah. Ini posisinya ditukar dulu deh. Ya, bener. Ah, nah gitu baru bener. Ngomong apa ngomong jangan motion apa nyantai. Udah begitu. Nah, ayo dimulai ya. Dihitung. Biar. Ya. Lagi sampai sekarang cantik. Ya. Bismillah. Ayo. Ayo. Ayo jangan ada yang ngintip ya. Febri mah ketawa ayah. Jangan dong, jangan dia ituin. Tapi tadi gue mau dia. Udah tuh, itu yang pindah. Dia ketawa. Kokom jangan diarahin tangannya, biarin. Blok lama. Jangan ketawa. Ini Pak, Kan nggak takut seblak. Ketawa ya. Udah tuh mukanya pindah, jangan ketawa ayah. Ya Allah, mudah-mudahan Ini memuaskan. Udah tadi bedak mau dibukain Joli. tadi. Banyak amat kan. Bedoknya sama Mama Repong. Mama Repong bedoknya biasanya itu bedok. Iya bener ya Beb ya. Iya, gua bisa magic. Itu ngomong Holil jadi wae. Tan, matanya tan, mata ntar mata belang. Bentar lagi gua. Semua kayaknya ini mama Mana tuh? Oke, ini rata semua. Sebelah kan. Rata semua. Nggak ada hidung. Ya Allah, guys. Make upin kayak ngelepopok, guys. Ini mana? Ini udah semua ini. Mana ya? Iya, ada. Di mulut ada dua. Iya. Make up kayak ngeruk kontainer. Yang halus, yang halus. Yang halus, yang halus, jangan kayak ngeruk kontainer begini. Ya, biar hitam, biar nggak benang. Leher mah ditepuknya ada. Muka mah dikeruk kayak kontainer. Yang juga mama muda begitu, masih manula nggak kayak kita. Ayo kita mah Mama Rempong. Make upnya santai. Nongkrong aja di Kita mah di Alfa ya. Ya. Cuma mana ya? Saya di Girang Jaksa kita. Lockdown, wey. Mallnya lockdown. Di Alfa nyari kerompong mah, bukan nongkrong. Atasan jidatnya. Rumah boleh saya, Beb. Tuh kaki gua kaget kan. Buset. Apalagi nih? Jempol. Gua pengen pipis. Kalau saya Nah, Orang mah make upnya dipisahin. Udah dibukain. Alis gua pegang di atas apa itu? Dari dulu alis gua di situ aja. Ih. Dulu nih alis gua. Bukan sifat. Woi, kakak ketawa mulu. Mencaktan. Dulu nih ya. Cakep deh. Kita sorot satu-satu ya, nih dari Pomela lagi dialisin. Ntar gua malu Pep. Apa kata teman-teman gua nih Mama Rempong? Nih, gue jadi jelek nih. Ini mama repot, tenang aja, makin gelap, makin ditutupin mau daripada. Tan, Bagus. ayo Tan. Jangan sampai ntar laki gua kaget ngeliat gua Tan. Ntar laki gua kagak ngaku gua bininya Tan. Kecakepan, kecakepan. Mukanya jadi beda Tan. Turun dari mana? Beda. Ini jadi pengen tidur kalau begini. Nah itu. Ini jangan ketawa. Laki gua nih Tan. Ini ya. Kayaknya nih bakalan nih. Sok nih gua bakalan ini sok. Ini jangan ketawa, entar si Teh Febri dia ketawa aja. Jangan salah ngomong Tan. Pakai apa? Ini kita pakai blush ya guys. Mama Rempong, Mama Rempong. Mana ini pipinya lah pipi raba. Iya. Gelap pipinya ya, Bang. Mama rempong mah kudu cetar. Iya, cetar bahana gue deh. Mukanya pada bulat. Semua nggak ada tulang pipinya. Gak ada tulang pipinya, mukanya mau tulang kemana? Udah yang penting cakep lah. Ini mah mama rempong mah. Udah apa aja comot. Yang penting kita menang sebelah. Sebelah. Nah, udah Beb, jangan sapu-sapu. Sedi. Gak ada sampah. Ini apa nih? Lipstick. Lipstick. Linernya belum. Di jangan dibukain dong. Bukan tadi lipstick yang itu. Lipstick. Mana? Eyeshadownya belum, Teh. Ini mana ya? Eyeshadow. Nih. Itu mah blush on. Eyeshadow tadi paling yang ini. Oh, ini eyeshadow. Oh, Itu mah bedak. ini eyeshadow. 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 Iya, jumlah menurut muka. Apanya dulu pegang? Wes. Wes, ya itu benar, itu mata ya, terus. Ya itu mata. Terus. Pegang dulu matanya pegang gitu. Sebelah bukan itu udah tadi. Ya, itu. Ya, Makanya matanya begini. ya terus. Ya benar, ya. Ini rambut. Ini rambut jangan dipotong. Udah, banyak. Dan sekarang kita pakai eyeliner. Eyeliner pakai eyeliner dulu. Lipstiknya yang pink aja, aku suka warnanya natural. Nih, kita kan pakai cetar tuh, pakai eyeliner. Iya. Iyalah pakai eyeliner kan sudah paling cakep. Merem, Pomla merem. Merem. Nih udah merem nih, gua nih. Udah pasrah nggak ada apain enggak. Iya, bener. Iya, Jangan ketawa. Merem. Matanya merem. Atas, Beb. Ini, merem. Bismillah. Jangan melek, ini jangan melek. Kagak, mata melek untuk mata gua. Kalau lagi tanggung. Bawah, Hang. Ya, itu ada bulu mata pasang. Aku di bawah. Lu tetesnya bukan di mata tuh, Tan, di pipi. Terus panjangin ya. Yang ada bulu matanya. Yang ada bulu matanya kan. Ya, kan. Bukan. Atasan dikit. Ini di bawahan dikit. Iya itu benar. Nih guys, Jangan ketawa, jangan ketawa. Nih guys, sekarang Mama Rempong sudah tahap lipstick. Kita Salah mata. Bibirnya mana ini? Salah. Ya. Terus cukup lanjut. Di atas, di atas bulu mata kan bukan bulu mata. Mata gua itu mata. Atasnya. Ini. Ya udah nggak apa-apa, itu mah lebih atas dia nggak apa-apa. Ada kita yang di mata. Ini lagi nggak. Tapi gua bisa mereka kagak. Udah masalah terus sama abis ini apa lagi? Udah guys, Mama Rempong make upnya selesai. Goreng. Mana lipstiknya nggak kelihatan? Ini merah ini tadi. Pink. Pink. Nggak kelihatan. Bentar dulu belum selesai itu apa lagi dulu aja dulu. Mana yang dapetnya? Blush on itu nggak kelihatan. Merah kalau jangan putih dulu yang penting yang kayak cabe. Nih, kayak cabe. Kayak cabe. Mulutnya rapet kenapa? Tapi dia pakai koas, pakai itu totolan. Yang gitu merah. Udah menyok. Oke, Pomla udah selesai. Grup Mama Rempong udah selesai. Mari kita menang. Sekarang ini Mama muda. Dia. Kemana no nih Pak? Bentar ya. Teh Febri. Udah ini. Dulu. Bedakin aja deh sempurna. Iya, harusnya jauh. Jauh sempurna. Bibir gua tebel loh kayaknya. Sama berarti gua nih. Coba Bibir kayak meja. Nah, guys, udah selesai ya. Grup Mama Muda dan grup Mama Rempong. Nah, sekarang kita buka dulu ya. Dulu ya kalian pilih dulu yang cantik siapa? Pasti saya kan. Duh, pede. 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 Kok yang paling cantik di mana-mana. Mela yang paling Anak-anak paling cantik. Iya, yang paling cantik saat Oh, ininya. Mama muda. Matanya kita buka dulu. Look mama muda. Look Cantik Mama lah, Muda. Jangan ketawa kok. Nih, grup Mama Rempo. Astagfirullahaladzim. Mama Rempong memang udah kayak begini bener make upnya. Nah, Cantik dong. sekarang siapa yang menang? Kalau menurut Cekokom, yang menang tuh geng Mama Muda apa geng Mama muda. Mama Rempong. Mama muda. Mama Muda. Kita sorot ya mukanya. Mending, tuh mending itu kan kayak sekarang kan udah gini. Oh, lagi model di sini. Oh, gitu Mama Rempo, Mama Rempo, Mama Rempo. Mama Rempong. Ya. Ya. Cus. Coba. Muda. Ah, muda apa? Mama muda. Mama Rempo, Mama Rempo, Mama Rempong paling ganteng. Oke guys, mulai siapa nih? Siapa yang paling cantik? Jangan lupa ya guys. Di like selanjutnya, oke guys. Betul. Tonton ya guys. Oke. Dah. Nah, menurut kalian siapa yang menang? Grup Mama Rempong apa Mama Muda? Nah, sekarang pengumuman ya. Siapa yang menang? Geng Rempong apa geng Mama Muda? Mama muda. Ya, menurut Menurut kalian yang menang siapa nih? Mama Rempong. Muda ya. Mama Rempo. Mama muda. Sebenarnya Mama Muda. Mana penggemarnya Mama Rempong? Oke, kita dan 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 dan. Deng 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 deng. Mama Rempong. Mama Rempong. Mama Muda. Rempong. Kita bukannya kalah, kita mengalah. Iya iya iya. Ya kan gua semua. Muka gua udah coret-coret kalah. Lihat guys, muka Aku guys, muka aku udah dicoret-coret kalah. Bayangin, masya Allah. Kutukan anak tiri ini. Guys, Mama. Yang dikit, nggak apa-apa lah. Yang penting menang. Kalau ada yang nggak setuju, komen di bawah ya, komen di bawah. Oke, menurut Menurut kalian nih Rempong apa mama muda? Oh, menurut aku mama rempong. Oh, kalau menurut kalian, Oh, jangan lupa. Ditunggu komennya ya, tapi yang bagus. Ngompreknya nggak mampu. Nah, ini Cek Kokom sama Pomela lagi bersihin make upnya. Makeup. Tuh. Lagi bersih-bersih make up. Oke, sampai di sini aja ya. Terima kasih yang udah nonton. Sorry ya. Jangan lupa ya, Jangan ya. di like, Jangan lupa di Di like, komen. di komen dan subscribe. Ya. Sampai jumpa lagi. Kita mau beli seblak dulu ya. Makan seblak guys, mama Oke. rempong. Dah, saatnya Teletubbies berpisah. Pinky Winky. La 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 la. Aduh, aduh. Adip sih muka hitam. Pinky Winky pantat. Ini kita lagi makan seblaknya guys. Tuh, Cekoko makan seblak. Nih, Bumil makan seblak. Nai makan apa? Bakso. Tuh lihat tuh. TPB mantep banget, pedes banget ini. Pedesnya. Tuh, Cuk Kokom juga pedes banget. Kalau kita mah biasa-biasa aja seblaknya, pedesnya. Ini nggak bisa makan cepet-cepet guys, panas. Tuh ya seblak. Pakai bon cabe guys. Oke, kita mau review tentang make up yang tadi ya. Tentang apa make up challenge-nya. Ini pendapat para mama rempong dan mama muda. Yuk kita review. Ketawa no, masya Allah, ngikut Aduh, lucu banget, Om. Gue kagak tahu, gue kebayangin kalau pembalap tuh kayak gimana tuh. Gue udah kencing tahu cerita ya. Gue nggak tahu banget. Tahu lagi mereka tuh doa aja. Ini kelihatan mukanya. Lu dari sono. Ngobrol di sini orang mau lagi. Enggak, kalau begitu Iya tuh bang. Dia dari jauh. Lu tuh kayak gak apa-apa. Padahal kan Kayaknya dendam terpendam itu. Iya bisa jadi itu. Nih, lihat tuh. Muka gua diplok-plok. Kapan lagi kita make upin pula? Iya, lu nyelok. Buset, muka gua dikuak-kuak. Ay, tuh. Gua anak semua. Ada belum ngomongnya begini, itu bisa apa? Ini kami kalau mau Apa kasarnya aku sendiri? Kenceng banget. Rasanya kalau ngebedak sendiri begini. Belum. Udah, apa sih? Saya. Biar maksimal kalau mau rempong mau bedaknya. Siapa yang ngomong? Ngomong apa? Katain jidatnya, Tapi di oli, rambut aja dikeruk sama dia dibedakin. Iya, bedakin bibir gua katanya bibir, bibir. Bibir dibedakin. Pada takut-takut. Gua pada takut-takut dari make upnya. Kan udah dibilang dipisah-pisahin. Mau dicampurin ya. Enggak mau tahu satu tangan. Ini ikutan. Ini ikutan. Balik. Lagi. Ketengutan situ. Lu dibedakin aja dulu. Alis. Oh, alis. Sama-sama alis gitu ya. Yang alis ketawa aja. Steve belum ngalisin pompel lucu. Oh, ya udah pakai alis sebelum hidup pakai alis. Coba pasang. Coba pasang. Kok malah alisnya kayak bisa. Gampang aja, aja. Coba langsung nengok, Kok yang gini mah nggak bisa. Banyak kan kaki cipaya. Ada beri kita Pak Oba. Kata gua dari Boga. Iya Oba. Udah pengen pokoknya sapu-sapu aja. Pakai eyeliner bener sih. Ini pakai eyeliner si Olil yang lucu mah. Ya begini kayak gue. Buat di kamu. Kayak Olin. Kayak kucing. Ini raba-raba rapi banget tuh raba-raba. Ngomong begini, lama bener ini apa ya? Ini bahasa aja Cuma kata gue tipis. Di raba-raba mah sampai rapi. Muka gue bobol-bobol aja. Ini gue lagi pakai liner. Paksa tuh. Tadi gue pengen ke sebelah doang. Tangan lo ke mata, gampang sih. Jadi tompel gua. Ini pakai. Ya itu udah total, itu ngomong. Ini bener baru. Udah mau nyenggol aja. Gigi gua ini. Aduh, udah kasih baik nggak? Kalau gua muncul, muncul. Mama saya. Udah ada nggak ada. Mama kalau canda merah. Banyak mau join begitu. Semangat saya bakal suka. Gua jangan cabi, jangan cabi. Lu nangis juga tahu itu. Udah keluar air mata temen kita juga lu. Ini pemulung di sini nggak ada. Oh, nempel di gigi semua. Mana pink? Lipstick lagi. Harus kasih lagi. Aku mau dipakai kunci. KP. Pakai api juga. Febri langsung datang. Febri langsung dasar mau gua. Kayak gemblong. Maria. Kamu coba kakek. Kita kan udah kan. Viral, viral, viral. Udah. Tuh. Kayaknya kayak orang cantik. Itu. Udah. Mana udah selesai mana yang itu Pak? Bentar, aku sih buka. Buka kaget. Iya, lu repot sih. Ini palang muka ketawa. Iya, iya. Febri, Febri. Soalnya udah ngeliat kamera sebelumnya. Sekarang siapa yang menang? Kalau menurut kalian yang lebih cantik itu siapa? Pomela apa Mama Rempong? Pomela apa Cebokor? Yang menang tuh geng Mama Lea apa geng Mama Nggak jelas dia. Nggak jelas. Kamu nggak ada suaranya. Udah apa? Oh, tapi mata gua kayak tonjok. Like, comment, dan subscribe ya guys. Ya. Terus nih. Nah, sekarang pengumuman ya. Siapa yang menang? Geng Rempong apa geng Mama Muda? Ya, menurut kalian yang menang siapa nih? Mama Rempong apa Mama Muda? Ya. Mama Muda komen. Kemana penggemarnya Mama Rempong? Oke, kita umumin aja ya. Pemenangnya adalah Sama aja. Jodohin ya. Iya, pakai semua ini kayaknya. Lebay banget lu. Ini nggak usah rempong, udah rempong aja udah. Kita bukannya kalah, kita mengalah. Iya guys, aku. Coba bayangin, Masya Allah. Ini kayak kutukan anak tiri. Udah gue udah laku nih. Ngomong. Yang menang, walaupun ini ada kurang panjang. Menurut kalian yang paling bagus make upnya Mama Rempong apa Mama Muda? Kalau menurut aku Mama Rempong. Kalau menurut kalian, jangan lupa ya komen. Kalau ya. Ditunggu komennya ya. Tapi Bingung. Udah, belum lagi. Nah, ini Cebokor sama